Kwbang kok ang sa. Chwng kwrwi ni BJP bisoni boro dol. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Borai Motha ayuk lokthung. Chukla Bodol ayuk lokthung. Chukla Bodol ayuk lokthung. Daihathai Aswani Honorable MDC, Borom Gwnang Sir tei Deputy CM. Chwng Asarambari Bidhan Sabha Kendroni Gopalnagar amchaio chini kwtal bodolni office phiyokmung pandao sokpaijak. Bodolni kwtal office ono achuklaijak. Oro chwng bai manjak phaijak chini local MDC, borom gwnang Ananto Debbarma uposthit tongo. Tongo chini Bwrwi Mothani Central Vice President Madam Binamala Debbarma. Tongo chwng bai chini Khowai District President Rajesh Kumar Debbarma, Block President Amit, tai tongo chini Khowai Zonal ni Vice Chairman Mwchang Khokesh, tei Sub Zonal ni, Bachaibari Sub Zonal ni borom gwnang Chairman Mwchang Tapos Debbarma kosong, tei chini kwbangma YTF, TWF, Tipra Mothani warriors rok oro tongo. Tini oro panda wngnai, lecture wngnai, thinango chini naharmung tamo wngnai, mo bodolni office thekeno mo amchaio jonogonni bagwi Tipra Motha samung tangnai hinwi. Ebong chwng belai tongthogo, specially chini Bachaibari sub zonal ni je chairman Mwchang Tapos Debbarmano paiphlaiya hambai yapharo, bini initiative baino tini mo office phiyokmung panda wngwi tongo. Hambai.